поэт Иннокентий Эртюков Кыымдыйа үүйэ уолаттара. Кыымдыйа сайылык уола Ылдьаа, Түөйэ үрэх оҕото Бүөтүр, биирдэрэ илин, биирдэрэ арҕаа, хорсуннук кыргыһан өлбүттэр. Өлбүттэр. Улуу Сирийэ хотун, Кыымдыйа Түөйэ ол иһигэр өлүүнү, сору өрүүтүн хотон дьоллоох буолалларын туһугар. Баҕар, кинилэр салгыны кытта салгын буолан, аҕам киһи тыынын чэпчэтэн тыыннаах сылдьаллара буолаарай? Саас сэргэх, чобуо чыычаахтара Хаарыныттан тыллар ньургуһуннар, баҕар, кинилэр буолаараллар. Эмиэ ханна эрэ ырыы-ыраах ийэлэр ытаахтыыллар. Ынырык суостаах хара дьураалаах биллэриини тутан айманаллар. Оо, ийэлэр сордоро суох буолуохтун, кыымдыйа, түөйэ уолаттарын сырдык кэриэстэрэ сэрии көрдүгэни сабыта тутуохтун.